Sama nenten mulai ngiring berdihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fatihah sekali. Mudah-mudahan dengan hadiah pelungguh sami aru bantuan syafaat leq akhirat. Al-Fatihah. إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض عن يمينها وشمالها وبرها وبحرها أينما كانوا، شيء لله، لهم الفاتحة. Amin. Mudah-mudahan tepelihara Allah Taala dalem rerumah dunia, rerumah akhirat, fitnah dunia, fitnah akhirat. Serta tiang sareng pelungguh sami, mudah-mudahan kita sehat walafiat, insyaallah Taala. Panjang umur, tetap iman, Islam, tauhid, makrifat, kican rezeki halal, malik barakah. Al-Fatihah. Ida maq bait ati saq ninggal atau saq mati, maupun semasih irup, mudah-mudahan sampun ninggal kican taoq solah insyaallah Taala dalem kubur, senintan man-man condok atau bedet alam akhirat. Semasih irup, mudah-mudahan kican sehat walafiat insyaallah Taala. Panjang umur. Al-Fatihah. Mudah-mudahan tebuka ate girang ngaji insyaallah Taala, saq tejaoqan malik kade tejaoqan leq penyakit pendaq tiang pelungguh sami, araq kalen tiang pelungguh sami pendaq, araq kalen pelungguh pendaq. Nah, jadi mudah-mudahan sepat tuangan kade pelungguh maju malik guru kadin pacu. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله وأدام النفع بعلومه وإياكم في الدارين، آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عن ابن عباس رضي الله عنه. Maka tiang pelungguh sami wah foto, tao terot tiang pelungguh sami. Wah haru-haru, wah kiamat wah. Nah, maka manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "يخرج في آخر الزمان." Lemaq uang wikan yang taon lemaq leq akhir zaman no. أقوام وجوه الآدمي. Lemaq anggitan pire-pire kaum, pire-pire manusie. Laguq selapuq manusie, semurun manusie. أقوام وجوه الآدمي. Pire-pire kaum, pire-pire manusie, bemu manusie. Nah, laguq dalem aten manusie seno, walaupun jaq berue manusie, وقلوبهم قلوب الشيطان. Leq dalem aten jaq manusie seno, timaqan berue manusie, belum tentu berarti manusie. Kadang-kadang setan doang leq ate. Iye, lemaq akhir zaman. Serioq dengan besalin sin meriq. Serioq dengan araq akalen meriq. Serioq dengan solah kelambin meriq. Din araq tan main aran aten manusie seno. Din pade aten di titih. Setan doang kace nah lamun manusie seno leq antan meriq leq dalem aten jaq. Kerek tan kican awak. Tais manusie seno. Lantaran kendi sakit dong taoq. Nah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami kadit pesolah, kadit ngiring kerisaqan aten tiang pelungguh sami. Wa amsaluhum ka amsaliz zubabid darari. Din bine maraq entan kelikit. Coba kelikit julu kepakan tiang pelungguh sami. Nyedi ya. Engkah kepeken dateng. Iye sifat manusie leq akhir zaman seno. Laisa fi qulubihimur rahmah. Din araq perasaan, din araq ati periak, meriq doang purba. Ngoit sin meriq, bekelor dengan sin meriq. Din araq tan solah idap. Susah doang araq, aran ati dino tekerisaq. Lantaran sifat tiang pelungguh sami, bedoet ati, bedoet badan, bedoet nyawe, bedoet akal tiang pelungguh sami. Nah, make ape siq teisiq dalem sampah tenu? Lantaran niki maraq entan tiang pelungguh sami sebagi takaq. Bedoen peraras napi siq misiq ya. Bedoen nari ape siq misiq ya. Bedoen sador napi siq misiq ya. Nah, iye ibarat badan, ati, nyawe tiang pelungguh sami. Nah, jari badan seno ape butuh ni? Kan butuh badan ni ibadah. Iye butuh badan. Jari siq ibadah. Ati ape gawe ni? Jari siq tawajuh, udin base dengan tarekat, isiq zikir. Nyawe ape gawe ni? Jari siq musyahadah, engetan napi jaq mun pinaq siq Allah Taala. Akal ape begawe ni? Untuk membedakan antara muhdas dan kadim. Nah, iye tugas ni. Nah, jari ati seno lamun ndeq tepeririq, ibarat sesangkok, ibarat teras. Sekali doang disapu siq padi ape akhir nu galus ditakar perut dulu. Lamun disapu tetep beleng lemaq. Araq motoq, araq geres, araq dedaun leq teras lamun ndeq girang sapu. Nah, semenoan juaq atin tiang pelungguh sami lamun ndeq girang sapu tetep, insya Allah penoq side doro, birun penyakit, birun nafsu, birun meriq, birun teloq ati, birun muli luiq ding kanggo anu kediq. Lantaran ndeq girang tiang pelungguh sami oseq ati tiang. Ape perlu kena kebersihan? Lantaran ati enggaqan perlu ni zikir doang perlu, entin perlu atau jauh jok due bande ni. Iye kan susah bae. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Untung aget Inget panjak kaku manik Allah Taala, saq girang monesan, saq girang sucian ati. Wa qad khaba man dassaha, nyanter lacur panjak kaku saq ndeq girang monesan ati. Nyanter. Ulaika humul muflihun, tam saq girang sucian ate, monesan ate no, baruq mekican rahmat, baruq mekican untung kuli ojok Allah Subhanahu Taala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami kican solah, kican bersih, kican mones atin tiang pelungguh sami. Nah, terangkaq lemaq bergune. Lamun tuah tame kubur, wah tuah sekarat, timaq ambe dowe keriun, tekin, berembe kebeleq doang pite ya. Mai tekin tiang mati, ndeq naraq dengan pite. Mai kalo, ndeq nuah kena ngono. Enget-enget tani inaq, tekan. Dito enget ah teman-teman. Ape saq bergune waktu seno? Al-yauma la yanfa'u malun wala banun hatta man atallaha biqalbin salim. Timaq bedoe kepeng ndeq bau cucu malaikat. Burung mati masa beng kepeng 1000, ndeq mele. Wala banun, malik bedoe anak jari dinto jaga siq. Leq sakratil maut, menadi ento. Melepas setuan. Ape saq bergune? Hatta man atallaha biqalbin salim, kecuali ati saq tao enget neneq ie bergune lemaq tu. Enggaqan berharge, enggaqan beraji te leq arepan Allah Taala lamun tuah sakaratil maut. Timaq berembe-berembe kebeleq teke, berembe-berembe kebeleq tako. Daraq dengan kanggo emas lemaq waktu. Enget-enget tani inaq. Ngereng ento. Untuk pereng-ereng enget-enget tan bapak. Goyo teka enget tan sakit teken iyo. Kasilaq biasean diriq tiang pelungguh sami masih sehat, masih seger. Kesempatan tiang pelungguh sami silaq ngiring segila ira zikir, girang-girang subhanallah. Ie bergune lemaq lamun tuah mati. Lamun tuah sakaratil maut, mudi naraq dengan. Tolong lemaq buah mata kubur saya, tolong lemaq. Ndeq naraq tolong, ah. Nah, niki lah ruan lamun tuah sakaratil maut, atau lamun tuah tame kubur. Hatta man atallaha biqalbin salim, terkecuali ati saq bergune saq tao enget Allah Taala. Angkaq berajah-rajah enget, berajah-rajah sebut subhanallah. Lemaq demen sakaratil maut, sangini mudah-mudahan tiang pelungguh sami kadin sugul nyawa dengan kalimah Allah. Man qala la ilaha illallah summal mautu dakhalal jannah bi ghairi hisab. Lemaq lamun wah sakaratil maut, sugul nyawang kene la ilaha illallah, dakhalal jannah bi ghairi hisab. Tame surge ndeq naraq urus-urusan, karena wah termasuk benteng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq abot tetite. Abot. Ndeq naraq. Lalu wah ie dateng akhir zaman. Ndeq naraq manusie yaq sipat periak, timaq periak kuning. Kendi sadu, bah. Mudah-mudahan mati oni nangan. Safakuna dima, kadang-kadang banyak pertumpahan akhir zaman. Coba ni mbe todon mati nah. Araq saq betoaq, araq saling galah. Araq dengan sebab saling mati tu dalam lubang emas. Coba tu perlahan tu. Emas amun barang paling mau tegenti tie ni. Nanti milih tegenti ni. Iya jalan betoaq tu saling mati. Angkaq memilih bau emas unin dengan laut. Memilih sugih bau emas, memilih kote umur bau emas unin. Aran lubang tu di mana lubang ni. Tepoyanan tukang pukul dijagaan. Begaji tukang pukul kecen telu empat tu gaji. Mudi min wah nancep pudin paranan. Malik ke nyolong ngene, nak bekenan nyolong. Tapi nak loang je kena tentu mbeh ente lain ngene. Oh, karang pasal nyolong nu ketebalan 3 meter. Ketebalan lai soal colong atasan. Mui ruh piran nu 3 meter ketebal lah. Kacen 70 tu dalam ubis sekali. Antara masih. Allah, ruan dengan sobo mah aja. Din patuh ruan masih manusia menurut. Mate atau nyelek. Mararuan simbong seberang kan. Lantung tongke lan selana anu kepan menudong jari ya. Allah, apa iya tapi tu dunia nu apa telah. Ini akhirat sama dia di senang ngono. Di dunia masih lain lah. 80 tan mati. 60, 50. Jadi betoaq doang gitu. Oh iya, tam melet bau masen. Angkaq araq laeq. Sopoq dan nine sebini tuan guru. Batur-batur, lueq emasan, bekalung beli, betekin beli. Kakaq oning kene. Ape unin melinding, basen tuan guru. Syekh Asy'ari araq. Dengan ane, ruing kalung. Araq ane munah tejoq-joq ngayu dengan nine nu molek tenu, pasti naraq cerite dole. Araq boleh bercerite ni. Tulih bekedek ilur, mari ni tu. Araq boleh bercerite bener. Tulih mbeke kan. Tulih zarah aku pun beli teke tu. Araq tu beli tu belian man. Muni ya Syekh Asy'ari ti taturin sebini ke solah-solah mas dengan pelik-pelik. Malah, malah kamu dinde mana, Mas? Inggih, kakaq tu. Ale maru, Mas. Dia male baru sukunat sampi ti kanak, kalau nenggale, Mas. Ya, tekanan bulan emas, katua. Bukan sampi yang baik. Ah, oh, oh. Nenggali seberat, Mas. Pungguq tenggali. Jauh sampi tepasah. Demen ket sampi yang tipak nenggali. Empi dia tulak tenggale emas dong jari, ya. Pun atu anak kanato suruh jauh keraru, Mas, ya. Am jauh basen tu, jauh keraru basen abah ina. Tumbuh tu bangket ke nenggali. Pokoknya nyeleng lu bangket tadi ni. Oh, lalu baik tu, nyerepek. Udah datang tu bangket aneh. Dindi dia milik lalu aneh kawan aneh. Lain setakaq karung, lain setakaq peraras, lain sebut kali, si lueq laloq lah. Musuh, jangan oleh aneh. Bekajengan, madan juga, bah. Merara seteng tu balik leku. Dan oleh selaki entah guru, aneh. Begaq rezeki mending tu. Alhamdulillah. Wah, mana sing besok? Alhamdulillah, paman ya, so, auq, nani ketua, nang di, auq. Mpi wong kangenan aku di masjid. Lamun kangen mas, dendeq bareng di aku. Lamun kangen aku, teh mas di pikir. Au, lah, kamu kada bedulayan tu kakak. Kurang mas-mas, wet, tebeng kamu kena lalu bekelin lah. Ndeq, iye bang kangenan, lamun kangen mas ciri, manu kangenan dunie, kangenan aku, dia meli barang aku di dunie, dateng akhirat. Ah, ni menu kakak dia lah pejuni situ. Burung mati bakal beli emas ni. Ane ketehen menu kakak. Alhamdulillah, syukurillah. Ya sangka ampas syukur, sana mau lah beli akhirat. Ndeq ente hisab, leq laluq base. Mun ndeq mat lah ente hisab, leq maka macam dateng akhirat tu. Iye bok cemohan aku. Ane mun dia kakak ampe dia basa. Teketuan siq sopoq guru, sopoq murid. Ah, puja amalan entan guru saq menu laluq entan kejain keramat kemuliaan jari. Semoga tulak tenggalam mas tang jari ya. Ape laluq amalan aku enggak amalan ke aku. Uduq sembahyang sunat uduq. Uduq sembahyang sunat uduq. 70 taun Syekh Asy'ari di Lomba Telu uduq, Pak. Nitu pade mutah ngentut kelimpiran. Uduq terus. Wah, pelagak boe tan salentut de selaki, anu, baru tan boe ai, nurun pesakit ta. Atau di merdu selalu ja kadang-kadang lemaq sekali wah sembahyang. 70 taun di Lomba Telu, anu, sembahyang sunat, anu, uduq, balik uduq. Sembahyang sunat uduq. 70 taun, iya amalan ni. Dia ke menurut ke kemaratan Allah Subhanahu, "Man mata fil udu, mata syahidan." Sai-sai mati dalam keadaan berudu, mati dalam syahid akhirat. Angkat tantuna jamaah bini. Lamun ngemi, kendiq batal udu. Lamun lumbar jok pangkat, sampunan batal udu. Andin mesari, sampunan batal udu. Lamun den tao. Lamun siapa tahu, mungkin bahasa Melayu. Lamun jakat kemi, jakat tebaik umur tentu. Mungkin dia sama mati dalam maksiat tu, mati dalam salah. Kan araq anak pisaq nutu aran ji selamet. Kan begabah dah kamu nu mati. Kan begabah piran balik. Oh, mati. Kaye tiang pelungguh sami siap-siap mati. Timaq takut mati di darat di tempat kelep ka. Siap-siap mati, jaga amal ibadah terhadap Allah Subhanahu Taala. La yarghabunal qabih. Dinaraq dengan demen, dinaraq dengan benci jok kelengian nani. Demenan doang. Mun araq cilokaq ditu, ye ngelir laguq isiq rapetan de cilokaq. Mun araq dengan ngaji, ngelir sembahyang, ngelir jok belanjang. Lamun araq rebani cilokaq, je rapetin. Lamun araq dengan ngaji, dengan sembahyang, jauq je dengki. Nah, nu sifat ite zaman akhir zaman niki. In baya'tum qarabu, lamun tuah bejanji, rapet tembai. Wa in tawalaita, lamun terlambat lintas janji ino, kadang-kadang ageta gumono petes seketan nebeng. Nah, iye zaman nani. Sibyanuhum gharimun, bije jari anak jari kocek-kocek niki. Mungkin ni cepet lu berutang mesti kocek. Tao berutang bilang dagang le. Mungkin tiba-tiba dengan ono berutang bae meni oleh ono. Jadi kanak-kanak nani. Wa syabanuhum syatirun. Muka ada malik dengan bajang-bajang ni dah penter selapuq. Itu tetajah dengan bajang. Danu ya akhir zaman. Benaraq ndeq penter kadang bajangan. Wajib jadi pemuka, wajib segale-gale. Wah, kanak bajangan kan. Dadi tande akhir zaman, tande hari kiamat lalu datang. Keren antur doang. Nadirah ruen ke akhir zaman. Maka mudah-mudahan tiang pelungguh sami saq irup solah di akhir zaman, serta mudah-mudahan mati dalam husnul khatimah tiang pelungguh sami. Nah, ngiring ya baca kitab atau masalah sembahyang tiang pelungguh. Aran tiang pelungguh sami taoq sembahyang jaq sepenter, soalnya masih kanak. Wah, setoaq ten ndeq taoq. Ape kenen sembahyang? Sembahyang seni bimane ken tepanggang siq Allah Taala. Kadim saq mones leq duweh iliq dalem. Keniken ndeq araq dosa malik. Cuma tunu manuk kaning berembe temen kelor silagi. Membalik, membelah leq api seberang kaning sebagus. Masang kita mandaran ini. Nah, semenoan juaq Allah Taala wajiban tiang pelungguh sami. Mbe ruku, mbe sujud, mbe nganjeng, mbe tokol. Kadin saq kembe? Kadin mbe ya taoq saq taoq saq masih dose nyeleket-leket no. Kadin saq bih. Lalu ite khawatir keman idap sembahyang. Mun sembahyang aruan, pemesaq alim lalo betul. Araq ite nyalah. Ape aran sipat, ape aran sembahyang no? Lantaran ini berukun tiang pelungguh sami. Araq aran zat, araq aran sipat, araq aran af'al, araq aran asma, tekanuni. Nah, jari sipat-sipat sembahyang seno. Sipat rue care sembahyang seno, lamun secare dengan ngaji secare medalem, sipat seno, nyawe seno ye sipat. Badan seno ye af'al sembahyang. Ati seno ye asma sembahyang. Akal seno ye zat sembahyang. Ye tugas senawak tiang pelungguh sami. Ni zat, sipat, asma, af'al, laguq mbe ente taoq semai tadi regen idap sembahyang. Lantaran sembahyang niki care entat sembahyang. Yaran sipat sembahyang menurut syariat. Ape kenen syariat? Khaufan linnar wa tama'an lissawab. Lamun pade nejis menurut syariat, kadin besoq isiq aiq dait tanaq ye gawe. Au kembe kene barang saq garut isiq tetemanikan siq Allah Taala, usaq sabul buli mones besengi. Ndeq. Laguq kembe temanikan siq tanaq, aiq dait tanaq. Lantaran tiang pelungguh sami merget kewajiban siq tanaq dait aiq, kadin saq aru cengah, kadin maru setataon di, kadin taru taon diriq. Lantaran tiang pelungguh sami tewajiban taon diriq. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Taon diriq, taon niniq. Laguq ni tesuruq ni bersihan diriq, tatu sejak siq tanaq. Ini ditoh pikir ni, jamaq doang. Nah, ie gawen meregat jaki tesuruq temanikan siq aiq dait tanaq siq istinja, kadin saq iniq taon diriq, ya. Kadin saq iniq enget ojok diriq, enget ojok diriq, taon diriq, ya. Kadin sepeda aru diriq, lantaran ite tepinaq leq barang kotor. Barang tanaq, kan ie leq tepinaq. Aiq, Ilim tepinaq siq Allah Taala. Ilim tejarian siq Allah Taala. Apakah anu irup atau anu mati ilim tepinaq? Barang mati ilim tepinaq. Ie kan manik Allah Taala, "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum." Kaifa takfuruna billah, kembe pade ingkar. Kembe pade bani maksiat ojok Aku, manik Allah Taala. Wa kuntum amwatan, walhal kamu eleq pinaq mbe? Amwatan, kan barang mati eleq, ya. Aye sekecet eleq mati pinaq. Wa kuntum amwatan, walhal kamu eleq pinaq barang mati. Dewa mati, summa ahyakum, ye ulim tepere-perup. Summa yumitukum, ye ulim tepere-perup, ye ulim mati, ye ulim tepere-perup siq Allah Taala. Laguq ndeq pikir ditu, perasaan, wah, beleq, meni mut dait idap diriq ndeq. Atau mut sehat, meni ndeq kade sakit idap. Ndeq kade peneng idap. Nah, lengaq rumah tau ngoro joy. Laguq semate-mate ujian Allah Taala. Lamun tuji si seneng, si sakit, ini teinget juga Allah Taala. Allah, Allah, tengah-tengah, tenang, Allah. Lamun tetuji si seneng, jaq karing piraq madu tobat, inget juga Allah Taala. Wah, anggep pade peneng lueq kepeng, aku paling lueq kepeng. Muta jingaq karing piraq, tetep bukan seneng. Lamun tuji si barang seneng, lueq teri. Lamun tuji si penyakit, Allah. Astagfirullah. Ini. Ai karun tetuji si barang lueq sugih. Karun jangke 70 onte, bande jejuluk doang, apa bejuluk doang tai ya. Sing tetuji siq Allah Taala, Yesus keceke lupaq leq Allah Taala. Mun tuji si barang seneng. Lamun tuji si penyakit jini, teinget. Mun tuji si seneng. Ya, saat paling toaq didapat. Mun pirang saq susah aja, "Assalamualaikum," mun rapat. Lamun wah seneng. Tiba inget lupaq. Nanu mun tuji barang solah. Angkaq lueq antri tetuji barang solah dait barang leni. Allahu Akbar. Nah, jari leq dalem sembahyang seno, araq anu tekadu, araq saq teparan aran sunat haiat, araq teparan aran sunat ab'ad leq dalem sembahyang. Ape aran haiat? Care entat sembahyang no aran haiat. Bemaqne care entat sembahyang, ie aran haiat. Mbe aran sunat haiat? Nah, coba. Lamun takbir, sholli fardal daye al, nah, entat saq angkat ime ni aran haiat. Ie aran care entat sembahyang. Ie aran sunat hai. Nah, make lamun mandiq maraq entan sunat haiat, sunat tetep genti sujud sahwi atau berembe? Ndeq tesunatan ie genti si sujud sahwi. Ah, ndeq tegenti anak tuan berembe, batal sembahyang. Lantaran genti barang ndeq tesunatan. Entan saq angkat ime. Ie aran sunat haiat. Laguq berembe entan tesuruq angkat ime? Apakah maq dengan pojok kemeq, ye entan tetetu berembe? Atau atasan bawaq leq nime? Allah. Kadin kekatasan kadin putur ranggot Papah de tolot. Allahu Akbar. Tutuq bar, tutuq sedakep. Iye kan dengan adeq telitianan. Kan mele piti sembahyang, piti pahale lueq. Lamun solah sembahyang alam jani, empuh be nerake senu tunuq kali nerake udin bani. Lamun solah pengiringan sembahyang. Awwalu ma yuhasibukum bihillah as-salat. Lantaran paling julun tekoreksi, paling julun teperiksa, paling julun dia tehisab amal ibadah sembahyang fardu. Dia paling julun teperiksa. Berembe te ruku, berembe te sujud, berembe te takbir, berembe te iktidal, berembe te tokol tahiyat, berembe te salam. Ya tekoreksi selapuq. Lamun wah lulus ibadat fardu, insya Allah amal selain-lain lolos. Laguq ni amal ibadah fardu paling berat, paling julu nate koreksi. Oh, niki sembahyang kadang-kadang ini takbir. Allah. Matangkep dengan wah bebalu tangkep, Pak. Mupacu lalu idap. Bahaya itu. Nah, coba teliti ya. As-salatu tanha 'anil fahsya'i wal munkar, manik Nabi. Sembahyang seno ye jari jagaq gawe solah, ye jari balaq gawe lengeq sembahyang. Oh, aku anak tuan tetep sembahyang dan masih entah sembahyang di mana ye langsung kerisaan. Berembe te sembahyang. Berembe te wudu, coba kerisaq diriq. Kendeq tekerisaq siq dengan. Usalli fardas subuh rak'ataini adaan imaman lillahi ta'ala. Sahajaku sembahyang subuh due rakaat turut imam karena Allah Ta'ala, unin niat. Allahu Akbar. Nah, leq dalem rukun sembahyang saq telu. Pire rukun sembahyang? 13 ini. 13 rukun sembahyang. Nah, laguq saq rukun saq 13 eno, sebahagian wajib tertib, sebahagian ndeqn wajib tertib. Mbe saq wajib tertib? 10 wajib tertib. Jadi Fatihah, ruku, i'tidal, sujud, doa antare due wajib tertib. Niat nganjeng, pet niat nganjeng, niat, niat nganjeng, pet, niat nganjeng takbir, ndeqn wajib tertib. Ndeqn wajib tertib saq telu. Niat nganjeng takbir, kan ndeqn wajib tertib. Ya, kok bukan mau sembahyang, coba berbeda dah, kan ndeq wajib tertib. Coba lamun sembahyang, mbe mau pejulu. Nganjeng julu mun. Sai berniat julu. Ndeqn araq dengan berniat sembahyang leq nganjeng. Wah saq nganjeng takbir. Wah saq takbir, ye uleq berniat. Nomor pire kalau niat, nomor telu. Napi te wajib berniat? Leq takbir te wajib berniat. Ie teparan mikat makani uleq dengan lo haji. Nah, lamun dengan leq haji, saq lalo lu Mekah, to Bir Ali atau Yulamlam, to bait niat. To aran mikat, to teparan. Ndeq tapu jauq kaok, jauq kedit jukut tu. Mikat, to taoq saq bait niat, aran mikat. Nah, ite mun sembahyang mbe taoq mikat, to leq Lanjut. Nah, lamun tuah aku sembahyang fardu, kanggo tanu ngeraos. Kanggo to bekelo. Timbang saq kanggo liduah sembahyang, laguq lamun tatamu ndeq kanggo. Kanggo lampaq wah sembahyang ndeq kanggo. Nah, semenoan juaq leq dengan saq miqat haji umrah. Lamun wah kene nawaitul umrah wa ahramtu biha, nawaitul haji wa ahramtu bihi, ape entan kanggo? Ndeq naraq entan kanggo. Ndeq kanggo matiq tume, ndeq kanggo matiq tere, ndeq kanggo peleng kayuq, ndeq kanggo rebot kayuq, ndeq kanggo akad nikah, ndeq kanggo jimaq. Lamun wah kene aku ihram. Lamun tuah kene aku sembahyang, ape entan kanggo? Abik matur sampe kari saq araq terase haji kendeq saq to belem bengungu mele juk Mekah bae tidak apa atau gawe haji. Timaq ambil luah haji, masih tebeng pahalen haji siq Allah Taala. Sai ngalih sembahyang nu araq haji, eleq haji senu araq sembahyang. Engkah lemaq dia mata kubur. Merengkang ni sai haji satu. Eh, ndeq kuah lalo haji ada naik haji. Tetum di muah dindi laguq entam saq leq sembahyang nu kem haji nu. Alhamdulillah, tao-tao sembahyang. Kendiq berasa sengguh dari saq leman mende tebeng pahalen haji, tebeng ngam lemaq tu dalem kubur. Nah, ni yang dia tahu diri dia jero haji. Dengan bercebung putih pun tuan haji, lu udah bercebung putih, lu dia jadi haji. Lantaran araq kade nang cebung bereng haji kan. Nah, iye ket mauq pahalen haji timaq ojok Mekah. Lantaran tie araq aran miqat, teti leq sembahyang. Leq Mekah tu masih araq aran miqat. Taoq saq bait niat, iye aran, taoq saq bait niat seno wajib. Entan saq kene aku sembahyang, aku ihram, iye aran rukun. Lain hukum taoq dan hukum niat. Nah, make ite saq sembahyang. Leq taoq nganjeng ngeno tot wajib bait niat, ndeq kanggo bait tokol. Leq dengan saq bekuase nganjeng, wajib kene nganjeng tot bait niat. Lantaran ie jari ihram taoq bait miqat leq dalem sembahyang, kadin saq pade entan ihram. Ihram nu ape kene? Jagaq diriq langan leq pegawean saq batal. Saq batalan ihram haji, saq batalan ihram sembahyang, ndeq kanggo gaweq lamun tuah tame haji atau lamun tuah tame sembahyang. Ye kan kene dam ni. Lamun leq sembahyang, ye uling kene batal. Araq kalen tampal sujud sahwi. Lantaran kene sibaq dam leq dalem sembahyang. Dende. Ane coba. Lo mandi tahiyat. Sunat tambahan tahiyat. Entam saq nganjeng, entam saq tokol bace tahiyat sunat tambahan, bacaan tahiyat sunat tambahan. Bisa. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hukum ape leq tahiyat awal? Hah? Sunat ape no leq dalem tahiyat awal? Selawat juk Nabi Muhammad. Hukum sunat ab'ad. Allahumma shalli ala Muhammad. Leq dalem tahiyat awal hukum sunat ab'ad. Wa ala ali sayyidina Muhammad, dalem tahiyat awal makruh kendiq bace no jaq. Ya hukum kan, ya ndeq kanggo tebace. Kadin saq aru tulak bait rakaat. Kadin saq aru tulak. Mabni oleh takhfif, kemudian Fathul Mu'in. Kadin saq aru tulak bait rakaat. Ande bace Allahumma wa ala ali sayyidina Muhammad bace. Makruh hukum. Dengan ngoleq dalem nganggur tu, leq dalem tahiyat. Leq bace tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalem tahiyat akhir ape hukum? Jari ro, lamun madiq tahiyat awal, sholawat leq dalem tahiyat akhir, ndeqn sah sembahyang karena rukun. Wa ala ali sayyidina Muhammad dalem tahiyat akhir ape hukum? Sunat. Nah, lamun madiq leq dalem tahiyat akhir, wa ala ali sayyidina Muhammad, sunat tampal sujud sahwu, lantaran sunat selawat jok keluarge, jok Nabi tite Nabi Muhammad, maratan wa ala ali sayyidina dalem tahiyat akhir. Jari sunat, lamun madiq sunat genti sujud sahwi. Ndeq napi tahiyat saq bungkulan wewe adiq udah tampal. Salawat jok keluarge Nabi Muhammad dalem tahiyat akhir sunat tampal karena hukum sunat ab'ad. Lamun madiq salawat jok dalem tahiyat akhir jok Nabi Muhammad, ndeqn sah sembahyang karena rukun sembahyang. Lamun salawat jok Nabi Muhammad dalem tahiyat af'al, sunat hukum, sunat ab'ad. Lamun madiq salawat dalem tahiyat awal Nabi Muhammad, sunat genti sujud sahwi. Lamun madiq salawat jok keluarge, maratan Allahumma shalli ala Muhammad dalem tahiyat awal, makruh. Tebace ndeq mauq upah pahale. Angkaq-angkaq ane tebace, Allahumma shalli ala Muhammad. Betulis terus. Makruh. Kembeq kate makruh dia bace wa ala ali sayyidina Muhammad? Lantaran mabniun lit takhfif, kadim saq aru tulak bait raka, anu masih lueq yaq lain. Nike meliq sunatan bace. Adeq saq bace makruh hukum. Baru dia paham. Nah, iye kerentet masalah rukun sembahyang. Karena iye bet gawe dalem sembahyang, araq sunat haiat, araq sunat ab'ad bet gawe. Nah, make lamun sunat haiat, jaq ndeq kesunatan, ya genti sujud sahwi ni. Sambil teparan sunat haiat, entam saq angkat ime. Aran sunat haiat. Mun ndeq manin angkat ime, Allahu Akbar, tu leq beselekep ande muri. Kanggo masih. Laguq kendiq turutan dengan besandel. Leq akhirat. Araq anu lain beli nimat. Nah, iye hukum sunat haiat. Entam saq angkat ime. Nah, jari ke atas dat sunat, kadin tak papa de tulut. Kadin rembaq bacaan de tanu. Imat. Allahu Akbar. Tutuq bar. Tutuq selakep, Pak. Allah, lamun imat tu atah lain din man. Ape aran? Juluan ime ndeq bacaan adan. Makruh. Nah, berembe entan, kadin saq rembaq imat ndeq baca. Ngoet. Allah, demi ngoet ime, Allahu Akbar. Tutuq. Tutuq karena Allah, tutuq selakep, Pak. Nah, iye aran muraqabah fi syariah unin teparan. Teliti jalanan hukum ibadah dalam syariat. Aing sah jaq sembahyang, tiom saq ndeq takbir, tiom saq ndeq angkat ime, sah anjaq. Jaq laguq ndeq mauq turutan dengan sekarung bokah, sekarung geres, lain seluruh anu. Milih sekarung geres ya, apika? Milih sekarung bokah aja silaq, milih tetap kayun ni. Nah, kadin rembaq. Allah. Lantaran kembe kat suruq rembaq, iye niat saq paling jabawaqan paling mauq kadu tiang pelungguh sami saq ndeq pacu. Niat awam unin teparan. Niat dengan di kuli. Iya mauq kadi. Iya niat paling bawaqan leq tiang pelungguh sami. Nah, lamun wah tengaq-tengaq takbir tao berniat, teparan tuzaiyah, den sah niat. Lamun wah tutuq takbir no datang niatan, bersun-sun niatan, den sah teparan aran niat bastiah arana. Araq dua sah, urfiyah dait akmaliyah niat seno. Mangka ape-ape kita sembahyang, ajahan gereja datang ukuran. Aku sembahyang fardu subuh dua rakaat karena Allah Ta'ala. Not bait takbir. Wah sajan mu usalli fardal subuh. Allah. Kadang saja lah datang muqaranah. Kene sa dibutuh takbir malik tulak. Allah Akbar. Allahu Akbar. Malik kan tulak idangan poroq takbir. Nah, jadi kan sunat, tajahan julu. Latih julu. Angan seno kadin saja lah datang angan leq dalem takbir. Laguq di dua berajah jawabin. Mula tipa sembahyang, sembahyang julu. Apa tu? Nah, jari nu ketelitian syarat fikih. Al-faqih fid din, dengan orang faqih itu adalah orang paham dalam agama. Fi sifatis salati, make teparan aran sifat sembahyang, ye nyateang rueng kelakuan sembahyang. Kembe keteparan aran sembahyang, lantaran sembahyang nu nyeket tebersihan siq Allah Taala. Nyeket tepanggang, kadin saq ndiq araq masih dosa tame kubur. Eleq nganjeng tebersihan, eleq ruku tebersihan, eleq sujud tebersihan, eleq tokol pun tebersihan. Iye kan gawe sembahyang, iye kan teparan aran sembahyang. As-salawatu kaffaratun lima bainahunna. Lantaran sembahyang saq lime waktu jari kifarat leq tiang pelungguh sami. Jalan tiaq temones, jalan tiaq temones dosa siq Allah Taala. Ye, merekat tesuruq sembahyang, at-taubatu tabri'ul qalbi bid-danasi. Lantaran tobat no kadin mones ate langan leq dose. Aran timaq solah, timaq tengas, tadi berdose jaki pirang-pirang. Bajang siq bajang siq tengas, toaq siq toaq masih berdose. Nah, jari ketiang pelungguh sami, banyak-banyak tobat, tungkas sembahyang 100, deman sembahyang 100, entah. Aran tiang pelungguh sami anu salah. Muli meli julu muka baraq sama basen wayah udin lai. Muka baraq jalan tadi beli tepati bae, nanti nyemili telun tutup basen. Ada jadi nenek aku beli tepati bae basen. Jadi kena kata saya tak balik kota untuk gede entah oke ni. Iyo ni kena. Nah, kan uli tepati kan, nah, ini udah sampai aja tu. Nah, jari kesemone, Allah Taala angkat muliakan tiang pelungguh sami, kena-kena apik-apik tak ngiring sembahyang. Saya ngaku, iye paling julu leman ite hisab sembahyang ni. Timaq zakat, timaq puase, murian doang ni. Mun sembahyang doang pokok ah. Angkaq mun solah tam sembahyang, undang bin nerake ni tulung nerake ni bani. Antara dengan sembahyang, ada cerita dengan sembahyang. Rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ini manusia kafir. Andai ke Islam, merentah ni jak ni, ndeq senondo teti di nerake ni. Betul ya, saya kamu seberat ya Tuhan dikaji ya, pacu-pacu, ke masjid dasar dikaji begitu. Lalu waktu dalam tahu. Amin. Ridho Allah Taala. Al-Fatihah. Amin. ثم لدفع البلاء. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لوجهك العظيم وسلطانه. اللهم إنا نسألك كفارة الذنوب سره وجهره ونيته ونيته وقلبه وقلبه. اللهم طول عمرنا وجد في قوة ودولة وإحسان، فتقبل دعاء بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وشر الدنيا وشر الآخرة. غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من العلماء العاملين المخلصين للدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Matur tampasi, terima kasih, segala kekurangan mohon maaf, beribu maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.